Kuv yog Vam Txoov Vaj, yog tib neeg poj ntsuam tub thib ob, los yog hlob Nyiaj Txos tus kwv. Peb niam loj niam Hmoob Lauj, peb kuj muaj peb tug. Hlob Voos Xuas yog tus hlob, niam Doctor Tub Xab yog tus thib ob, kuv kuj yog tus thib peb ntawm peb niam Hmoob Lauj. Leej caw ntawd nws ho tau xiam lawm, xiam puag thaum 1953. Thaum Nyab Laj tab tom nce tuaj mus tau xeev, kuv niam loj kuv niam tau xiam lub caij ntawd. Ces peb yeej yog hais tias yeej nyob nrog peb pog, peb pog yog tus yug peb, yug peb nyob Laj Huab. Neej caw ntawd txiv thiaj ho mus yuav tau peb niam Hmoob Thoj los peb niam Hmoob Thoj thiaj ho los yug peb thiab. Ua li hais peb lub neej xab maim thaum peb txawm muaj me nyuam yaus ntawd mas txiv kom txawm yog me nyuam nom xwb tsis tau ib tug nom loj. Ces peb ua li hais los mas xam phob peb cov me nyuam, peb cov me nyuam ntsuag, ces peb tsis, me nyuam ntsuag nyiam li muaj Laim, Pias, Ub Twm thiab kuv. Peb plaub tus no ces txawm los yog nrog pog nyob, peb ho nyob Laj Huab tas peb ho mus nyob Phoo Xas Vas. Txawm hais tias tsis muaj cov laus no peb nyob tab sis txiv yeej nrhiav ib tug neeg ua mov rau peb noj peb haus. Tsoom kuj hais tias txog 1959, peb thiaj ho tau nyab los mus rau tom xeev los nrog txiv lawv nyob tom xeev. Mas yeej pom hais tias xab maim thaum peb txawm me me ntawd mas peb yeej txom nyem pov xum khuam thiab tab sis ho muaj txoj hmoo. Thaum ua rog 1961 txog 75 ntawd, ces niag phoo ho tau ua nom ua tswv, es peb tej me tub me nyuam no peb thiaj ho ua neej zoo zog. No ntawd tuaj poob teb poob chaw tuaj txog teb chaws no. Tuaj ntau ces kuv yeej yog tus nrog kuv txiv nyob. Thaum 76, txiv tuaj poob txog Amelikas teb no ces kuv los nrog txiv nyob. Txiv los mus tau ib thaj teb, ces kuv los nrog txiv ua teb no los mas. Thaum ntawd laij teb npaum ua teb npaum, thaum ntawd kuv los ua fa mwm li lawv hais. Tsoom kuj txog 1981, txiv niag phoo ho tau tsa lub xab phaj lub niag hoo puaj puaj kuv xa laus no, kuv ho tau los nrog txiv ua nais phoo, khiav tus laj tus kam, tej hauj lwm pab kwv pab tij pab teb pab chaw. Tsoom kuj los txog xub hnub no los txawm khiav qees. Hnub no muaj no tab sis kuv mus hais ob peb los niam txiv. Ces kuv yog koj tus tub Vam Txoov no txiv na, kuv nrog koj ua txiv ua laj ua kam, pab kwv tij, pab teb pab chaw, puag thaum 81 los txog xub hnub no. Koj ua txiv tej laj tej kam, tej ntaub tej ntawv, tej hauj lwm leej leej nob nob koj ua txiv tso kuv ua ntawd, kuv yeej phaj nyas nyas ua thaub tij li kuv ua tau. Yog kom hais tias yuav npaum koj ua txiv mas koj yuav tsis npaum, tab sis mas koj yeej caum tau leej leej nob nob lawm thiab txiv. Tsis muaj txoj hmoo, koj tus ua txiv ho tau ncaim peb cov me tub me nyuam, cov pej xeem huab hwm lawm los xam phob peb cov ua tub los kuv ua tub, kuv yuav phaj nyas nyas taug koj ua txiv txoj kev, nam pha peb tej pej xeem huab hwm Hmoob Nplog Los Tsuas sawv daws mus kom txog txoj hau kev koj ua txiv toob kas ntawd, ua li es kom koj ua txiv los pov hwm pov yawm rau kuv ua tub thiab tag nrho peb cov ua tub me tub me nyuam sawv daws, kom peb ua dab tsi los tau dab tsi, xav dab tsi los kom tau lub siab xav, es kom peb cov me tub me nyuam no taug koj txoj ua txiv txoj hau kev, coj peb tej Hmoob tej Nplog sawv daws kom rov qab mus txog vaj txog tsev, es kom rov qab mus muaj teb muaj chaw no txiv na. Qhov no mas yog kuv ua tub, kuv txoj hau kev, xav kom koj ua txiv foom koob hmoov kom tau li no ntag. Es thov ua tsaug ntau.